teˇ hpaˍ ve, shiˍ lawˬ mehˍ maˇ shiˍ ve mehˍ mehˍ, a shu piˇ maˇ piˇ le, a shu piˇ maˇ piˇ le, a shu hk'aˬ ma cawˇ e chaw shiˍ lawˬ hk'e te la leh, laˇ huˍ geh yaˇ taw gaˇ leh maˇ kaꞈ kaꞈ le lawˬ lawˬ, gaˇ yaˇ taw nawˬ nyi ma i jaˇ te leh naˍ maˇ heˆ, a shu dawˇ hk'aˇ ve awˬ liˇ liˇ shawˍ mehˉ ve, a shu dawˇ hk'aˇ ve awˬ ti liˇ shawˍ mehˉ ve awˬ te laˇ leh awˬ ma k'uˉ lawˬ maˇ kaꞈ lawˬ hk'e te, hk'e chaw teˇ peuˬ nehˬ k'uˉ mawˬ cehˇ jaˇ. A cehˉ nawˬ lo nawˬ la te laˬ ka piˇ-oˬ. Nawˬ lo nawˬ la maˇ te yaꞈ ka viˉ. Nyi laˬ leh a miˇ htaˇ, a miˇ htaˇ shu chaw maˇ te te hk'e te. Viˉ sheh le, nyi a-oˬ ve, oˬ hk'e shehˉ g'awˬ ve, nyi a-oˬ, yaꞈ nyi g'awˬ nyi taˇ leh, yaꞈ ha teˇ g'awˬ ha daꞈ leh, chi hk'aw g'awˬ hk'aw taˇ leh, chi ha ha daꞈ leh, hk'a uˉ hk'a shehˆ paw leh, naˍ oˇ hk'a miˇ hk'a leh co loˉ leh paw leh, naˍ hk'a uˉ a ca g'awˬ paw leh, naˍ hk'a miˇ hk'aw vaˇ g'awˬ paw leh, naˍ jehˬ leh co loˉ g'awˬ haw ve leh, oˇ co leh co loˉ leh haw la leh, Laˇ huˍ yaˇ chaw g'awˬ shiˍ a g'awˬ chaw mawˇ g'a shaˉ g'awˬ le, a loˍ k'oˍ meˇ ve ti g'awˬ chaw maˇ paw, mehˍ meˇ kaꞈ piˇ chaw maˇ paw, g'oˇ liꞈ ca luˇ k'awꞈ cawˬ g'awˬ paw a loˍ, ca luˇ k'awꞈ cawˬ g'awˬ tehꞈ a loˍ, ca luˇ ti cawˬ tehꞈ a loˍ, chaw mawˇ maˇ loˍ dehꞈ ga e liꞈ, ca miˇ maˇ loˍ dehꞈ ga e liꞈ, ve hkiˬ g'awˬ maˇ g'a tiꞈ, ca hkiˬ maˇ g'a g'awˬ paw, g'oˇ liꞈ ca tiꞈ g'awˬ paw a loˍ, ca teˇ g'awˬ e a loˍ, ca luˇ k'awꞈ cawˬ g'awˬ tehꞈ a loˍ, ca luˇ ti cawˬ co loˉ g'awˬ tehꞈ a loˍ, gaˬ nyi g'awˬ maˇ bawˆ leh, oˇ a shawˉ hk'aw liˇ g'awˬ paw la, kaꞈ nawˇ ha liˇ g'awˬ paw la, G'uiˬsha ve liˇ g'awˬ lawˬ, viˉ tuˬ shaˍ maˇ ve hawˬ shaˍ liˇ g'awˬ lawˬ ve, tuˬ chi htaꞈ g'awˬ chi ngaˇ ve k'awꞈ hkuꞈ g'awˬ ca gaˇ leh chi htaˇ ve ga e ve k'awꞈ toˇ g'awˬ kehˬ ga leh, oˇ k'awꞈ shawˍ co loˉ g'awˬ ca shawˍ ceˇ, oˇ shawˍ co loˉ g'awˬ dawˬ shawˍ ceˇ, yaꞈ nyi g'awˬ nyi taˇ hawˬ, yaꞈ ha teˇ ha taˇ hawˬ, chi hk'aw g'awˬ maˇ bawˆ leh chi hk'a a maˇ bawˆ leh, hk'aw liˇ k'awꞈ taiˍ g'awˬ ve awˬ mehˍ hk'a liˇ chi taˇ e maˇ a loˍ, k'awꞈ nyi tcuhˉ g'awˬ htaꞈ yiˍ loˍ, teˇ co g'awˬ peꞈ kuˇ ve, teˇ co co loˉ g'awˬ te ve leh taˇ e peꞈ g'oˇ ve, teˇ taˇ co loˉ g'awˬ peꞈ ve leh, chaw mvuhˇ k'aˉ laˇ ve mvuhˇ de ga e liꞈ, viˉ liˇ chaw maˇ g'awˬ mehˍ a doˬ, liˇ chaw maˇ g'awˬ mehˍ ve, teˇ co g'awˬ peꞈ kuˇ ve, teˇ co co loˉ g'awˬ te ve a leh, ca nyi maˇ loˉ dehꞈ ga e loˍ ve cawˬ g'awˬ teˇ paˇ oˇ mehˍ cawˇ g'awˬ te paˇ oˬ, ca loˉ k'awꞈ cawˬ g'awˬ tehꞈ ve leh, ca luˇ ti cawˬ tehꞈ ve leh, ca luˇ co loˉ g'awˬ chi ba lawˬ, ca luˇ co loˉ g'awˬ tehꞈ ve leh, chi ba co loˉ g'awˬ tehꞈ a loˍ, ca te g'awˬ paw tuˇ lawˬ chi htaꞈ g'awˬ chi naˇ liˇ chi htaˇ ga e liꞈ, viˉ maˇ awˬ bon g'awˬ naˍ laˇ leh, shaˍ maˇ awˬ liˇ g'awˬ peꞈ la leh, chi htaꞈ chi naˇ ve k'awꞈ chi k'awꞈ toˇ g'awˬ kehˬ tuˬ lawˬ chi htaˇ ga e ve, chi chi toˇ g'awˬ kehˬ tuˬ lawˬ ve cawˬ g'awˬ teˇ paˇ oˇ shaˍ cawˇ g'awˬ te paˇ oˬ, chaw mawˇ k'aˉ laˇ ve mvuhˇ maˇ loˍ ga e leh, oˇ ca hui k'aˉ laˇ ve hui ga e leh, k'aˉ laˇ chaw hpu g'awˬ teˇ paˇ maˇ, k'aˉ laˇ chaw hpu teˇ paˇ maˇ, dawˇ hk'aˇ chaw loˍ yehˬ ve leh, g'a hk'aˇ chaw loˍ yehˬ ve leh, peꞈ g'awˬ chaw loˍ shiˍ, peꞈ htaˇ chaw loˍ g'a ve leh, miˬ chi htaˇ loˍ miˬ chi teˇ hpaˍ a loˍ hk'a ve yaꞈ cawˬ maˇ heˆ g'awˬ nyi g'uˇ ve hk'a ve yaꞈ taˍ ve maˇ mawˬ g'uˇ ve hpu hpu ve hpu chaw maˇ shiˍ g'uˇ ve peꞈ htaˇ chaw maˇ shiˍ g'uˇ ve k'aˉ laˇ teˇ paˇ maˇ hpu pehˇ chaw loˍ te ve leh, k'aˉ laˇ teˇ paˇ maˇ hpu k'aw chaw loˍ te ve leh, ca loˍ chaw loˍ ve ve leh, chaw loˍ chaw loˍ pehˍ ve leh, teˇ nyi peꞈ g'uˇ ve teˇ nyi chaw loˍ peꞈ ve leh, hpu pehˇ chaw loˍ te ve leh, dawˇ hk'aˇ yehˬ jaˇ leh, g'a hk'aˇ yehˬ jaˇ leh, teˇ g'awˬ chaw chehˇ lawˬ teˇ nyi chaw loˍ g'a chi lawˬ, chaw mawˇ k'aˉ laˇ g'awˬ teˇ mawˇ loˍ, k'aˉ laˇ ve Miˬ loˍ awˬ g'aˇ taˍ peˍ maˍ a lawˬ, awˬ g'aˇ awˬ taˍ hehnˇ maˍ a lawˬ, cawˬ mawˇ kaꞈ laˇ bawˬ te. Paˍ maˍ cawˬ mawˇ, cawˬ mawˇ maˍ a lawˬ, cawˬ miˬ kawˇ maˍ a lawˬ, mawˬ miˬ g'awˬ k'awꞈ jaˇ maˍ a, mawˬ cawˬ lawˇ bawˬ pehˍ. Yaꞈ lehˬ k'awꞈ chi k'awꞈ miˇ maˍ lawˬ, chi chi miˇ maˍ a lawˬ. Cawˬ mawˇ oˬ kaꞈ laˇ bawˬ le mawˇ le. Eˬ oˬ, oˬ, kaꞈ laˇ le. Miˬ a ve hk'aw mehˆ maˍ miˬ g'awˬ jeˬ guˇ le, mehˆ miˇ maˍ kaꞈ jeˬ g'uˇ le, ca te chaw lawˇ bawˬ a leh, ca te chaw lawˇ e a leh, hk'a uˉ hk'a chehˇ paˍ a hk'a miˇ kaꞈ leh chaw lawˇ k'awꞈ ve leh, hk'a uˉ k'oꞈ te g'awˬ jeˬ ve leh, hk'a uˉ k'oꞈ te jeˬ ve leh, hk'a uˉ saˍ laˍ teˇ paˍ maˍ a bawˬ hkawˇ bawˬ kehˬ jiˇ jeˬ a, hk'a uˉ saˍ laˍ teˇ paˍ bawˬ hkawˇ kehˬ hawˬ ha bawˬ hkawˇ kaꞈ laˬ teˇ nyaˇ ve paˍ ceˇ g'awˬ hkawˇ a hehˉ mvuhˇ suh taˍ ve hkawˇ hkeh yaꞈ ve hkawˇ hkawˇ daˇ maˍ a, mehˆ mehˆ daꞈ maˍ hk'aw lo teˇ toˇ bawˬ te a loˍ, teˇ toˇ peꞈ g'uˇ ve teˇ toˇ peꞈ ve leh, hk'aw liˇ k'awꞈ taiˍ g'awˬ maˍ a bawˬ, ha liˇ k'awꞈ toˇ maˍ a bawˬ, teˇ hkawꞈ shehˍ htaiˇ ve teˇ hkawꞈ shehˍ pawˇ ve awˬ mehˍ, teˇ hkawꞈ bawˬ chi nyiˇ ha teˇ ha shehˍ chi nyi a ve, awˬ suhˍ chaw lawˇ ca shiˍ awˬ jeˬ, awˬ suhˍ chaw lawˇ ca shiˍ g'awˬ, a suhˍ a suhˍ ngaˬ laꞈ mawˇ hpaˍ ve g'awˬ yiˬ chehˇ g'awˬ, hpaˍ liˇ ngaˬ lawˬ hk'a chehˇ g'awˬ, ngaˬ liˇ maˇ cawˬ taˍ ve leh, maˇ liˇ chaw lawˇ hk'a shiˍ g'awˬ, awˬ suhˍ chaw lawˇ ca shiˍ g'awˬ, shu hpaˇ teˇ paˇ ve awˬ jeˬ hkeh hpaˇ ve awˬ jeˬ, hk'aw liˇ shehˍ htaiˍ maˍ a ve hk'aw hpu miˬ chehˇ g'awˬ, hk'aw hpu tcuh shehˍ ve awˬ jeˬ, hk'aw liˇ miˬ shiˍ g'awˬ, hk'aw liˇ cawˬ mawˇ ve awˬ jeˬ teˇ nyi maˇ lawˇ g'a e ve, hk'aw liˇ hk'aw naweh te, hk'aw liˇ ha liˇ ha naweh te shiˍ g'awˬ, hk'aw liˇ hk'aw naweh awˬ suhˍ ca shiˍ g'awˬ, hk'aw naweh a yiˇ g'awˬ jeˬ, hk'aw naweh g'awˬ maˍ a bawˬ, shu hpaˇ g'awˬ yaꞈ awˬ jeˬ hkeh hpaˇ g'awˬ ve awˬ jeˬ, a suhˍ laꞈ mawˇ maˍ ve g'awˬ yiˬ chehˇ g'awˬ, kaꞈ nawˇ laꞈ shiˍ g'a cawˬ yeˬ shiˍ g'awˬ, ceh naˍ g'awˬ maˇ ceh naˍ oˬ, tiꞈ naˇ maˇ tiꞈ naˍ hpaˍ leh ngaˬ lawˬ hk'a chehˇ g'awˬ, maˇ leh ngaˬ lawˬ cawˬ lawˇ taˍ shiˍ g'awˬ, miˬ cawˬ g'awˬ teˇ paˇ oˬ, miˬ cawˬ teˇ paˇ oˬ, a cawˬ mawˇ maˇ loˍ g'a e liˇ k'awꞈ nuˇ kaꞈ nuˇ te ve leh, hk'a ve awˬ saˍ laˍ g'awˬ hk'aw diˇ jeˬ a tuˬ chehˇ g'a hkeh leh a tuˬ naˇ g'a hkeh leh, hk'aw hpu g'awˬ miˬ laˇ ve hk'aw liˇ miˬ laˇ ve, miˬ cawˬ teˇ paˇ g'awˬ miˬ cawˬ teˇ paˇ g'awˬ, hk'aw leh g'awˬ nyi cawˇ suhˍ a leh chaw lawˇ daꞈ ve leh, ca luˬ paw laˇ liˇ, ca luˬ paw laˇ liˇ ve le k'awꞈ g'awˇ taˍ awˬ mehˍ leh k'awꞈ kuiˬ chaw lawˇ miˬ ve leh, g'awˇ yaꞈ shehˉ ve ceh miˬ leh ca a loˍ hk'a nyi g'awˬ yaꞈ g'uˇ le kaꞈ ha a ma g'uˇ le hk'a mvuhˇ hk'a hk'aˇ suh a loˍ hk'a mvuhˇ hk'a hk'aˇ hkeh a loˍ, laꞈ hoꞈ yaꞈ chawˇ shiˍ g'awˬ leh laꞈ hoꞈ yaꞈ chawˇ iˍ mawˬ leh, hk'a mvuhˇ suhˍ g'uˇ le hk'a miˇ hkeh g'uˇ le, laꞈ hoꞈ jawˬ mawˇ le maˇ paw g'uˇ le, hk'a miˇ hkeh g'uˇ le, laꞈ shiˍ jawˬ mawˇ le maˇ paw g'uˇ le, hk'a mvuhˇ suhˍ g'uˇ le suhˍ hawˬ g'awˬ hpaw ceh leh a, hk'a miˇ hkeh g'uˇ le suhˍ hawˬ sheh ceh leh, suhˍ ve hkawˇ g'awˬ na ceh leh a, ve cawˬ ve hkawˇ na ceh leh a, hk'a mvuhˇ suhˍ g'uˇ le hk'a miˇ hkeh g'uˇ le, ve g'awˬ g'awˬ le maˇ shiˍ g'uˇ le, ve htaˇ le maˇ shiˍ g'uˇ le, teˇ mvuhˇ maˇ loˍ g'a e ve, teˇ g'aˇ hk'a ve awˬ tawˇ shiˍ hawˬ le hk'a ve chi shehˍ taˍ hawˇ leh awˬ lawn yaˇ g'awˬ le toˇ leh, laꞈ hoꞈ yaꞈ chawˇ shiˍ a le teˇ mvuhˇ g'a e ve awˬ g'aˇ chaw lawˇ pehˍ ve leh, k'awꞈ miˇ chi miˇ hpaˍ ve leh, k'awꞈ hk'aˇ chi miˇ hpaˍ ve leh, chaw mvuhˇ kaꞈ laˇ ve mvuhˇ g'a e lawˬ ve cawˬ g'awˬ teˇ paˇ oˬ, miˬ cawˬ teˇ paˇ oˬ, yaꞈ nyi g'awˬ nyi daˇ leh yaꞈ teˇ ha daꞈ leh, teˇ toˇ peꞈ g'uˇ ve, teˇ toˇ g'a le g'awˬ teˇ chehˇ g'awˬ teˇ taiˉ peꞈ g'uˇ ve, teˇ taiˉ chaw lawˇ teˇ shiˍ g'awˬ yaꞈ cawˬ nyi teˇ suhˍ a leh oˬ, yaꞈ taˍ k'awꞈ teˇ kaꞈ a leh oˬ, k'awꞈ chi g'awˬ k'awꞈ jawˇ ve oˬ, k'awꞈ jawˇ chi Lawˬ ve chi htaˇ lawˬ chi naˉ ve chi htaˇ gaˬ e ve k'awꞈ poˬ g'awˬ kehˬ biˇ mehˍ k'awꞈ poˬ g'a leh caˍ ve mehˍ liꞈ hkawˇ chaw lo k'awꞈ tiˉ jaˇ ve k'awꞈ chaw lo k'awꞈ bon hkawˇ kehˬ tiˉ jaˇ bon hkawˇ kehˬ haw ha hu lawˬ caˍ g'awˬ teˇ paˉ liꞈ peꞈ htaˇ chaw lo g'awˬ ve leh caˍ teˇ paˉ liꞈ peꞈ mehˍ chaw lo maˍ ve leh peꞈ bawˬ chaw lo yeˬ ve leh awˬ g'aˇ hk'a nyi yaˇ guˇ leh shiˍ nyi maˍ lo gaˬ e ve chi ve teˇ hk'aˇ chaw g'awˬ ve hu lawˬ maˍ chaw mvuhˇ gaˬ awˬ leh chi ve teˇ hk'aˇ htawˇ e ve yiˍ mvuhˇ shaˍ mvuhˇ liꞈ maˇ chi haw leh hk'a nyi g'a shaw g'awˬ jiˬ a doꞈ kaꞈ ha g'a luˬ dehˇ ve a loˬ nyi ma ve hkawˇ na sheˍ g'awˬ shaˍ maˇ ve mehˍ chaw lo ceh ve leh nyi ma ve hawˬ g'awˬ lawˬ ceh leh oˇ shaˍ maˇ ve hawˬ chaw lo lawˬ ceh loˬ a chaw mawˇ kaꞈ laˇ g'awˬ teˇ mvuhˇ loˬ a oˬ oˇ caˬ hu kaꞈ laˇ ve miˬ lawˬ kaꞈ laˇ chaw hpu g'awˬ teˇ paˉ liꞈ kaꞈ laˇ chaw naˉ te paˍ liꞈ yaˇ hu yaˇ chaw shiˍ a liꞈ hpu lawˬ hpu mehˍ chaw lo te ve leh hpu shiˍ chaw lo te ve leh teˇ nyi teˇ g'awˇ ve teˇ nyi chaw lo peꞈ ve leh maˇ miˇ g'a le g'awˬ caˬ lawˬ leh maˇ miˇ g'a leh dawˬ lawˬ leh Laˇ huˍ chaw ha g'awˬ yaˇ bawˆ leh Laˇ huˍ yaˇ chaw shiˍ bawˬ leh peꞈ bawˬ g'awˬ liꞈ maˇ shiˍ peꞈ htaˇ liꞈ maˇ g'a ve leh peꞈ bawˬ liꞈ maˇ shiˍ teˇ paˍ a liꞈ peꞈ htaˇ liꞈ maˇ g'a teˇ paˍ a liꞈ kaꞈ laˇ teˇ paˍ g'awˬ hpu pehˇ chaw lo te leh peꞈ ve leh oˇ hpu paw te leh peꞈ ve leh caˬ luˇ k'awꞈ cawˬ ve leh tehꞈ e loˬ caˬ luˇ cawˬ ve leh taˍ e loˬ ngawˬ leh g'awˬ ngawˬ hk'aˇ shaˍ ngawˬ leh hk'a daꞈ daꞈ hk'aw liˇ teˇ k'oˆ shehˍ htaiˍ ve g'awˇ leh chi htaꞈ chi naˇ ve chi htaˇ gaˬ e ve hk'aw liˇ nyi htaiˍ chaw lo cawˬ sheˍ g'awˬ teˇ htaiˍ maˍ g'awˇ ve G'uiˬsha nyi ma yawˇ liˇ te shawˍ ce shaˍ maˇ yawˇ liˇ te shawˍ ce G'uiˬsha maˇ lawˇ gaˬ e ve Yeˍsuˆ cawˬ lawˇ gaˬ e leh hk'a uˉ ngawˬ jehˬ jeˬ puˇ le iˉ miˬ g'uiˬ cawˬ lawˇ baˬ leh hk'a nyi hpu lawˇ ngawˬ g'oˬ le hk'a g'uiˬ cawˬ lawˇ baˬ leh ngawˬ jehˬ g'awˬ jehˬ guˇ ve ngawˬ heˆ jehˬ g'oˬ ve miˬ g'uiˬ cawˬ lawˇ baˬ ve leh hk'a g'uiˬ cawˬ lawˇ baˬ ve leh ca te g'awˬ bvuhꞈ a leh dawˬ teˇ bvuhꞈ a leh hk'a ve lawˬ yaˇ guˇ ve shaw la g'awˬ hk'aw tiˉ ve oˇ lo laˇ hk'aw haw hpu cawˬ g'awˬ teˇ paˉ oˇ meh cawˇ teˇ paˉ oˬ yaˇ nyi g'awˬ nyi daˇ leh daꞈ teˇ ha daꞈ leh g'a shaw g'awˬ nyi chehˇ g'awˬ g'a luˬ uˉ yeˬ chehˇ g'awˬ cawˬ bon g'awˬ g'a iˉ viˉ meh yawˇ g'aˇ bawˬ g'a ve meh hpu cawˬ g'awˬ yaˇ a oˇ meh cawˇ yaˇ a oˬ ngaˬ le uˉ hpu g'awˬ maˇ awˇ meh k'awꞈ chi k'awꞈ cawˇ g'awˬ kehˬ ve leh e oˬ uˉ k'awꞈ chi k'awꞈ mehˇ g'a e leh ngaˬ le uˉ chi maˇ awˬ meh hu lawˇ chi maˇ shehˍ kuˇ le g'a lawˬ ha maˇ ve g'uˇ le teˇ meh shehˍ kuˇ teˇ meh chaw lo htawˇ sheˍ ve awˬ teˇ cawˇ sheˍ g'uˇ le teˇ cawˇ chaw lo htawˇ sheˍ ve awˬ ve cawˬ g'awˬ teˇ paˉ oˇ ngaˬ cawˇ teˇ paˉ oˬ hk'a ve g'a shaw g'awˬ jeˬ oˇ heh ve g'awˬ chi teˇ hpiˍ a maˇ k'a chaw lo meh a loˬ chaw lo chi teˇ meh a maˇ k'a chaw lo shiˍ a loˬ Laˇ huˍ yaˇ chaw shiˍ bawˬ leh Laˇ huˍ yaˇ chaw k'o bawˬ leh maˇ k'a le maˇ meh viˉ tuˬ maˇ k'a le maˇ shiˍ ve tuˬ teˇ meh shiˍ kuˇ le teˇ meh chaw lo htawˇ oˇ heh teˇ cawˇ shiˍ kuˇ le teˇ cawˇ chaw lo htawˇ awˬ meh Laˇ huˍ g'awˬ teˇ paˉ oˇ Laˇ huˍ yaˇ chaw shiˍ a oˬ chaw mvuhˇ g'a shaˉ le a ve teˇ meh shiˍ kuˇ teˇ meh chaw lo htawˇ shiˍ ve awˬ teˇ cawˇ shiˍ kuˇ le teˇ cawˇ chaw lo htawˇ shiˍ ve awˬ Laˇ huˍ yaˇ chaw shiˍ bawˬ leh peꞈ bawˬ le maˇ shiˍ lawˬ leh peꞈ htaˇ le maˇ g'a lawˬ leh maˇ cehˇ ngaˬ lawˬ ve lawˬ leh maˇ tiˍ ngaˬ lawˬ htoꞈ lawˬ leh hu lawˬ tawˍ taˇ yaw oˬ a lawˬ tawˍ le taˇ htoꞈ oˬ meh ve cawˬ g'awˬ teˇ paˉ oˬ meh cawˇ teˇ paˉ oˬ te a. A htoꞈ kuˉ chehˇ kuˉ kiˍ viˉ, nawˬ a htoꞈ kuˉ leh kaꞈ chehˇ kuˉ kiˍ viˉ. Teˇ shaˍ laꞈ. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo k'ai liˇ, haˍ maꞈ k'awˇ leh maˇ naˍ maˇ naw liˇ, awˬ ve shu jawˇmawˇ Kaˇ laˇ tuˉ yuˬ cawˬ leh, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ leh, dawˇ hk'aˇ yehˬ jaˇ leh, naˍ sheˍ naw sheˍ, nyi maˇ kaˇ laˇ maˇ kaˇ yeˬ meh htaꞈ awˬ hk'aw htaꞈ teˇ pa ha liˇ, hpu nehˬ liˇ te leh lawˬ liˇ caˇ tuˬ nehˬ liˇ te leh, paˍ caˇ viˉ leh, haˍ maꞈ k'awˇ maˇ geh nyiˇ nyiˇ miˇ maˇ cawˬ liˇ, teˇ shiˍ hawˉ shiˍ liˇ hk'a pehꞈ. Hk'e te ve, awˬ ti g'a leh, ve nyi hkawˇ kehˬ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ liˇ g'a caˇ g'a dawˬ viˉ te ve, hk'aˉ oˬ hk'aˉ shehˍ hpaˇ awˬ kehˉ vaꞈ liˇ cawˬ, awˬ kehˉ ma liˇ cawˬ, saˍ laˍ liˇ cawˬ, saˍ laˍ ma liˇ cawˬ, liꞈ hkawˇ k'a liˇ na sha jaˇ, paˍ ciˇ ku heh ceh, paˍ ciˇ bawˬ shaˉ heh ceh na sha jaˇ ceh. Hk'e te leh ngaˬ heh liˇ Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo k'ai liˇ, hk'aˬ lo k'ai liˇ shu te mvuhˇ miˬ gaˬ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˉ leh nawˬ hkawˇ shiˍ awˬ laˬ oˇ leh, awˬ tawˇ pehˉ paˍ ca leh te miˇ peꞈ te miˇ kawˇ miˇ chi miˇ hpaˍ leh choˬ lo k'ai ceh, choˬ lo k'ai liˇ, ngaˬ liˇ kehˬ jaˇ ve ceh, kehˬ jaˇ ve leh hkeh hkawehˇ shiˍ liˇ hkeh k'a teˇ jaˇ ceh, a mawˬ teˇ nyi ve, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ mehˍ vaˇ ceh, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ maˇ k'a law ceh, k'a ceh, maˇ shiˍ ceh maˇ te a, na lo awˬ naˉ teˇ htaꞈ la heˍ ve shiˍ chehˇ a, Laˇ huˍ ceh, yaˇ liˇ tawˍ kuˬ jaˇ leh nyi ma liˇ uiˍ jaˇ leh maˇ k'a le law, ngaˬ maˇ shiˍ law, maˇ piˍ liˇ k'a law, naˍ ma sha liˇ k'a law leh taˍ k'oˆ ceh, a shu hkawehˇ shiˍ liˇ k'a ceh, te mehˍ shiˍ liˇ te mehˍ a, teˇ cawˇ shiˍ liˇ teˇ cawˇ k'a ceh, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ taˍ mehˍ viˉ ceh. Hk'e te leh hkawˇ te ha te chi nawˇ liˇ chehˇ kehˬ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ kehˬ kawˆ kuˬ chi kuˬ te g'a viˉ ceh. Awˬ g'aˇ leh ha leh ha k'a, a htoꞈ awˬ yanˇ k'ai liˇ, pehˇ tawˇ pehˇ gaˇ heh, liˇ tiˉ hawˬ, a pehˇ nehˬ gaˇ heh tehꞈ tawˇ geh te tawˇ geh caˇ tawˇ geh dawˬ leh, ha leh ha k'a, awˬ bon uiˍ jaˇ ceh, teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e kehˬ g'a caˇ viˉ ceh, awˬ bon uiˍ jaˇ hawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ nawˬ g'a pehˬ leh g'a htawˇ a le liˇ, ngaˬ teˇ nyi ngaˬ viˉ laꞈ mawˇ mehˍ, hkawehˇ shiˍ liˇ hkeh k'oˆ gaˇ leh maˇ, ngaˬ viˉ laꞈ hk'e a suh leh te lo tawˇ le oˇ maˇ g'a mehˍ hk'e taˍ k'oˆ e hk'e, naˍ liˇ naˍ maˇ g'a. Awˬ bon jaˇ piˇ.